conmigo! ¡Ah! ¡Ah! ¡No te oigo! ¡Ah! ¡Genial! Alábete el extraño y no tu propia boca, el ajeno y no los labios tuyos. Proverbios 27:2. Repite conmigo. No te oigo. Genial. Bienaventurado el hombre que siempre teme a Dios, mas el que endurece su corazón caerá en el mal. Proverbios 28:14. Soy un poquito especial. Tengo diferentes sonidos según la letra que me siga. ¡Atento! Cuando voy con la A, con la O o con la U, me tienes que pronunciar así. Es más fácil acompañado de las vocales. Repite conmigo. K, Ko, Ku. ¡Muy bien! En cambio, con la E y con la I, sueno así. Repite conmigo otra vez. C, Si. ¡Perfecto! Con su ciencia los abismos fueron divididos y destilan rocío los cielos. Proverbios 3:20. No te oigo. Del hombre son las disposiciones del corazón, mas de Jehová es la respuesta de la lengua. Proverbios 16:1. ¡Más fuerte! ¡Genial! El avisado ve el mal y se esconde, mas los simples pasan y reciben el daño. Proverbios 22:3. Repite conmigo. No te oigo. Bien. Fuerza y honor son su vestidura, y se ríe de lo porvenir. Proverbios 31:25. Soy una letra un poco especial. Tengo diferentes sonidos según la letra que me siga. Atento, cuando voy con la A, con la O y con la U, sueno así. Repite conmigo. Ka, ko, ku. ¡Bien! Cuando voy con la E y con la I, sueno así. Venga, repite conmigo. Genial. Te cuento un secreto. Ven, acércate. El sonido gay es diferente. Necesitas escribir una U entre la G y la vocal. Esta U no se dice, es muda. Repite conmigo. Ge, gi. ¡Perfecto! Guarda, hijo mío, el mandamiento de tu padre, y no dejes la enseñanza de tu madre. Proverbios 6:20. Empecemos con mi sonido. Venga, repite conmigo. Era broma, no tengo sonido. Soy una letra muda. Hay hombres cuyas palabras son como golpes de espada, mas la lengua de los sabios es medicina. Proverbios 12:18. Me tienes que pronunciar, a ver si sabes. ¡No te oigo! ¡Increíble! Instruye al niño en su camino, y aun cuando fuere viejo, no se apartará de él. Proverbios 22:6. Empecemos por cómo sueno. Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Toma! Jehová está lejos de los impíos, pero él oye la oración de los justos. Proverbios 15:29. Empecemos por cómo sueno. Repite conmigo. Escucha y repite conmigo. ¡Más alto! Los labios mentirosos son abominación a Jehová, pero los que hacen verdad son su contentamiento.
Proverbios 12:22. Venga, repite conmigo. No te oigo. Muy bien. Mas el que me oyere habitará confiadamente y vivirá tranquilo sin temor del mal. Proverbios 1:33. Repite conmigo. No te oigo. No está mal. No digas, yo me vengaré. Espera a Jehová, y Él te salvará. Proverbios 20:22. Repetid conmigo. Ñe, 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 Ñe. Ñe, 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 Ñe. Más alto. Ñe, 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 Ñe. Mi sonido es muy fácil. Venga, repite conmigo. Oh. Oh. No te oigo. Oh. ¡Qué bien! Oye a tu padre, a aquel que te engendró, y cuando tu madre envejeciere, no la menosprecies. Proverbios 23:22. Repite conmigo. Más alto. Porque largura de días y años de vida y paz te aumentarán. Proverbios 3:2. Repite conmigo. ¡Más alto! ¡Perfecto! Como os he dicho, soy muy especial. Siempre voy seguida de mi amiga la letra U. Pero cuidado, es muda. Después, solo puede acompañarnos la letra E o la letra I. Tienes que estar muy atento. ¿Qué te parece? ¿Quieres repetir conmigo? Primero con la E. ¿Qué? Y ahora con la I. ¡Qué bien lo has hecho! ¿Quién podrá decir, yo he limpiado mi corazón, limpio estoy de mi pecado? Proverbios 20:9. Tienes que estar atento, porque tengo dos sonidos, uno fuerte y uno suave. Vamos con el fuerte. Repite conmigo. No te oigo. ¡Toma! Cuando voy al principio de la palabra, sueno así. Repite conmigo. Ra, re, ri, ro, ru. Para tener este sonido fuerte entre dos vocales, tengo que estar dos veces, así. Arra, R, irri, orro, urru. Acércate, que te cuento un secreto. Tengo otro sonido. Cuando voy en medio de dos letras, sueno más suave, mira. Ara, ere, iri, oro, uru. Retén el consejo, no lo dejes, guárdalo, porque eso es tu vida. Proverbios 4:13. Es muy sencillo. Repite conmigo. ¡Más alto! ¡Súper! Si el que te aborrece tuviere hambre, dale de comer pan, y si tuviere sed, dale de beber agua. Proverbios 25:21. ¡Más alto! Torre fuerte es el nombre de Jehová. A él correrá el justo y será levantado. Proverbios 18:10. Vamos, repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Qué bien lo has hecho! Muchos hombres proclaman cada uno su propia bondad, pero hombre de verdad, ¿quién lo hallará? Proverbios 26. Venga, repite conmigo mi sonido. ¡No te oigo! ¡Qué bien! ¡Ojo! No me confundas con la B.
sonamos igual. Ve a la hormiga, oh perezoso. Mira sus caminos y sé sabio. Proverbios 6:6. Repite conmigo. Wu, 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 wu. Wu, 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 wu. ¡No te oigo! ¡Wu, wu, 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 wu! ¡Estupendo! Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Genial! Examina la senda de tus pies y todos tus caminos sean rectos. Proverbios 4:26. Cuando voy sola, sueno así. Repite conmigo. ¡Y! ¡Y! ¡Más alto! ¡Y! ¡Increíble! No te confundas con la vocal I, sonamos igual. Cuando acompaño a las vocales, sueno así. Repite conmigo. ¡Y! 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 ¡Más alto! ¡Ye, ye, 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 ye! ¡Atento! Así es como sueno con las vocales. Ya, ye, yi, yo, yu. Yo amo a los que me aman y me hallan los que temprano me buscan. Proverbios 8:17. Repite conmigo. ¡No te oigo! ¡Sorprendente! Como zarcillo de oro en el hocico de un cerdo, es la mujer hermosa y apartada de razón. Proverbios 11:22.